Felice Moro Dopo ve vogao settanta ani una vita intiera, Felice Moro importo il gerivao e a Dio la consegnao la sua bandiera. La gera un remo di disdotopia, portao co fede da mantina a sera, traverso ogni serenna e ogni foschia, perve polenta drento alla caldiera. E voga, e voga, tanto mar celeste, l'anima steva sempre fantulina, pronta e serena in meso alle tempeste e per le feste a gravo cantarina. Un rie d'alba drento ai vodiciari, un rie contento sulla bocca pura. La maravegia in cuor de tanti mari batui cantando senza mai paura. Il geraduro come un legno suto, coi orissi bianchi sempre petenai, ma sotto il bianco g'era un cuor de puto, ricco de canti d'oro innamorai. Ma un bel dì l'ha messo l'onsoremo, l'ancora la ditao de pupa in porta e l'ha dito, signor, son pronto, devo. E dopo pochi dì, il zera mondo.